Mon cher, dès le début de notre affaire, de façon arbitraire, t'as décidé que quoi qu'il en soit, t'avais rien à apprendre de moi. Qu'aurais-je bien pu faire? Et vers la fin de l'hiver, après ton étude sommaire, t'as fait le choix que j'étais pas fait pour toi, que j'étais pas le bon gars. En somme, que j'étais juste une galère. Alors je t'accorde volontiers que je suis assez tête en l'air, débarquant de je ne sais quel autre univers, effectivement pas mal paumé sur terre, dans une faible situation financière. Aussi un gamin des enfers, aux humeurs passagères, souvent à fleur de nerfs, affûté comme un cutter. Et c'est vrai, un brin sorcière, en feu telle une chienne près de la chaudière, qu'a pas défoncé tes arrières. Certes, c'est une partie du constat. T'es pas su voir, mon cher, que je suis un artiste hors pair, sublimant l'ordinaire, un amant sincère, au joli derrière, à la bouche lunaire, un fragment solaire, essence d'extraordinaire, un fou souffle d'air, sachant distraire, une bonne cuisinière, aussi couturière, un pelou de mer, assez solitaire, pouvant être un frère, un ami solidaire, et que de mes 10 doigts je fais des exploits. Bah ça m'a fait de la peine, oui, soit. Mais je t'en veux pas pour ça. Mais ton jeu d'amoureux faussaire, ta prétention de vieux trentenaire, ton étouffante impolitesse dans ma tanière, ton absence pendant mes peurs et larmes premières, tes fatigants soupçons sur mon avidité imaginaire, tes castrations que, trop familières, ta réflexion si bien pensante, si formatée, si légère, tes ruptures par téléphone devenues régulières, une façon de faire, d'ailleurs, bien irrégulière. Tes ex-amours, jamais au chaud, dans leur cimetière. Tes discours à l'endroit, à l'envers. Tes manipulations d'innocents pervers. Ou bien encore, tes bruyants ronflements de gros mammifères m'ont jour après jour donné grande colère, piétiné mes pensées stellaires et décuplé les faiblesses dont je suis le moins fier. Qu'est-ce que ça pouvait bien me faire, à moi, que tu sois ordinaire? Mais fallait pas me demander, mon gars, d'être quelqu'un que je ne suis pas et d'éteindre mes feux de bois. Car mes coups de tonnerre titillaient le fer parfois avec toi, car tu l'engageas. Et me foutre des coups de pierre quand j'étais à terre après plus de 2 mois n'est pas là un exploit. D'ailleurs, qui d'autre que toi peut dire qu'il l'osa? Si toute cette affaire me laisse un goût amer, c'est que jusqu'à l'effroi tu me méprisas et que non d'un fois tu fus un goujat. Et si je t'ai pas mis par terre, c'est pour te déplaire, car au fond de toi t'attendais que ça. Mais casser du cocker n'est pas pour me plaire, enfin me tente pas, je suis pas la SPA. Et quand tu viens, sans en avoir l'air, mi-innocent, mi-fier, demander mes nouvelles dernières, mes espèces de fada, tes sourires narquois, au cul collent les toits. Ce que j'attendais de toi, c'était pas si compliqué, ma foi. Juste un petit « pardonne-moi pour le mal que j'ai pu te faire, même si rien n'était volontaire ». Je l'ai bien fait, moi. Il paraît que des mecs comme toi, il y en a des tas. Oh oui, mais voilà. Aujourd'hui comme hier, j'ai jamais rencontré ton jumeau de frère. Ben tant pis, et surtout tant mieux pour moi. Je conclurai sur ces quelques vers. Le plus tolérant dans ce genre d'affaires n'est pas toujours celui qu'on croit. Et pour tout ce que tu as pu me faire, à mon tour de te citer Barbara, avec ce titre qui suffit 1000 fois, chapeau bas.